Ya, 15. Tapasahat sulang-sulang tu hulahula. Di hamu na huparsangapi hami, raja ni hulahula dohot tulang nami. Hujalo hami ma dengke siuk sian horong ni hulahula nami. Hulahula Raja Simanjuntak, tulang Raja Hutagalung, tulang rorobot Raja Marpaung, bona tulang Raja Hutagalung, bona ni ari Raja Panggabean. Dohot dengke siuk sian hulahula na marhahamaranggi, Raja Hutagalung dohot Raja Pasaribu. Mauliate ma raja nami, di dengke siuk na pinasahatmuna tu hami. Oh, udah. Laos hujalo hami do dengke siuk sian hita na mardongan tubu. Dengke siuk sian keluarga P. Raja Gukguk boru Pasaribu. Dengke siuk sian keluarga Ferdi Raja Gukguk boru Tinambunan. Dengke siuk sian keluarga Elton Raja Gukguk boru Siahaan. Dengke siuk sian keluarga Andre Raja Gukguk boru Sinambela. Dengke siuk sian keluarga Indra Raja Gukguk boru Silalahi. Dengke siuk sian keluarga M. Raja Gukguk boru Hutagalung. Dengke siuk sian keluarga Nyonya N. Raja Gukguk boru Hutagalung. Dengke siuk sian keluarga P. Raja Gukguk boru Sibarani. Dengke siuk sian keluarga J. Raja Gukguk boru Hutagalung. Dengke siuk sian keluarga Julius Raja Gukguk boru Sinaga. Dengke siuk sian keluarga I. Raja Gukguk boru Nababan. Dengke siuk sian keluarga M. Raja Gukguk boru Simanullang. Dengke siuk sian keluarga S. Raja Gukguk boru Gultom. Dengke siuk sian keluarga D. Raja Gukguk boru Sidauruk. Dengke siuk sian keluarga Jabarun Raja Gukguk boru Sinambela. Dengke siuk sian keluarga K. Raja Gukguk boru Pakpahan. Dengke siuk sian keluarga Nyonya B. Raja Gukguk boru Tobing. Dengke siuk sian keluarga S. Raja Gukguk boru Siahaan. Dengke siuk sian keluarga S.M. Raja Gukguk boru Simanungkalit. Dengke siuk sian keluarga B.A. Raja Gukguk boru Samosir. Dengke siuk sian keluarga G.M. Raja Gukguk boru Siagian. Dengke siuk sian keluarga B. Raja Gukguk boru Tambunan. Dengke siuk sian keluarga Hendrik Raja Gukguk boru Nainggolan. Dengke siuk sian keluarga Sintua M.R. Raja Gukguk boru Napitu. Dengke siuk sian keluarga M. Raja Gukguk boru Manalu. Dengke siuk sian keluarga J. Raja Gukguk boru Situmorang. Dengke siuk sian keluarga E. Raja Gukguk boru Gultom. Dengke siuk sian keluarga D. Raja Gukguk boru Siregar. Dengke siuk sian keluarga Sintua M. Raja Gukguk boru Simbolon. Mauliate ma di hamu na pasahat dengke siuk. Molo tung adong dope na so hugoarhon hami, rade dope hami raja i manggoarhon. Alai molo tung singkop, gabe ma jala horas. Horas, selamat siang, Amang Inang. Saya Putri Siagian mengucapkan selamat berbahagia untuk Kak Dewi dan suami. Semoga rumah tangganya diberkati Tuhan dan hari ini bisa menjadi